Los saib ib khub txuas ntxiv thiab, tus no kuj yog phooj ywg Vaj Neeb Muas tus nyuj npom tiab uas ib txwm nrov muaj koob nrov npe kawg kiag rau peb sab Nas Khob ntawm no thiab. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau zoo thev mav thiab nyiam nrau kawg nkaus na. Phab nyuj loj sib luag los kuj tsis kam tso nrau li thiab. Hnub no thiaj tau txiav txim siab coj los nrau nrog phooj ywg Hawj Xyooj tus nyuj npom kiaub na, yuav sab npom kiaub los seb yuav nrau li cas rau peb tau saib na cov phooj ywg na. Khub no yog khub nyuj loj rau hnub no thiab nyuj nruj daj tshaj plaws thiab ntag. Yuav coj los ntsib no phooj ywg Hawj Xyooj los yog tus nyob rau ntawm phooj ywg Ntaj lawm cov kwv tij na. Tus no yog tus nyuj npom kiaub ntag na. Tus no yog ib tug nyuj txawj kub thiab nrau muaj pab xaus kas los lawm na. Tus no yog ib tug nyuj muaj koob nrov npe kawg kiag nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Seb hnub no yuav nrau cas rau peb tau saib na cov phooj ywg na. Cab tawm plaws los li no ntag tus nyuj npom tiab na. Tus nyuj Hawj Xyooj los kuj los kiag li no thiab, khub no kuj yog ib khub dub daj tshaj plaws nyob rau hnub no thiab ntag. Ntsia kom zoo zoo thiaj pom na, nyuj txawj kub kawg kiag na ob tug no na. Nrau kiag li no lawm ntag. Zoo saib tiag tiag. Heev tiag tiag lauj. Nkag ob yog, tseem txhov phij phij yog zoo no mos. Thov txim na, nyuj laij haib dhau lawm. Lub npom tiab no lub laij khab no tsis yooj yim kiag na. Thov txim. Nyuj los lawm. Muaj ceem tiag tiag, tus npom tiab no lub laij khab yeej muaj ceem npaum no na. Nyuj muaj hnub nyoog nrau ces yeej koj txawm koj muaj ib lub los kuv yeej muaj ib lub txais tos na ob tug no na. Tsuam kiag li no thiab ntag, tus no muaj zoo kawg kiag li tus nyuj npom kiaub no na. Tig kom tau, tig kom tau. Txhob nyob pem no, tsis kav nyob tom npom tiab qub qab kiag. Txaus ntshai heev na, lub laij khab na npom tiab no. Cuag npua sib tshom xwb na. Ua yau plees plaws thiab yog raug mas xyov li lauj. Tus nyuj npom kiaub no yog nrau raug los kuv zoo kawg kiag li na. Zoo saib tiag tiag. Ntub lawm ob yau, nplees tag nrho lawm xwb ntuj. Ob yau, tsum kiag npom li no thiab los. Sib tshom haib tiag tiag, zog sib nriag qees xwb na ob tug no. Nplees plaws li no thiab rov qab laij khab kiag li no thiab ntag na. Koj laij kuv los kuv laij koj li ntag ob tug no. Zoo saib tiag tiag. Xu xu na tiab na, lom zem kawg nkaus khub no. Khub no yog ib khub ej kawg nkaus. Daj tiag tiag na. Tsim nyog kawg nkaus li lauj. Hnub no ces nrau tau lom zem thiab txaus ntshai tshaj plaws li khub no. Tswm npom kiag thiab na. Nrug lawm, nrug lawm. Ob yau, yeej kiag li no lawm tsis ua li cas. Yeej kiag ntag na. Heev tiag tiag li. Tus no tsim nyog kawg nkaus li na, tus no tau muaj yeej kiag li no lawm. Tus npom tiab no yeej yog ib tug nyuj siab tu siab tawv thiab nrau zoo kawg kiag nyob rau lub sij hawm tam sim no na. Phab nyuj loj sib luag lawm thiaj tsis kam tso nrau lawm thiaj li tau muab txiav txim siab muab phooj ywg Hawj Xyooj tus nyuj npom kiaub cab tuaj nrau hnub no rau peb tau saib no na, koom plig thiab koom hlob Tooj Vas rooj plig rau hnub no na cov phooj ywg na. Tus no kuj tau xoob siab lawm, tus no kuj yog tuaj ib koog ruam kev thiab, thiaj li tau xoob siab. Tus no yeej muab npom tiab coj mus tswm npom kiag lawm thiab ntag na, yeej sov zog ces sib nres qees li ntag ob tug no. Koj laij kuv los kuv laij koj li thiab tsis ua li cas, lwm zaus peb mam ho tso nrau dua na.